My friend, life is sweet. That's what I'm telling you. Okay. You just have to drink for me and relax. Yeah. Me, I will begin to drink this thing, drink until I fall. This is the fourth cup. I'm drinking this thing so that I will not fuck up. You will never fuck up. Just drink up. My husband! My husband! So you dey here dey drink palmy dey waste your life, and dem dey beat your wife for outside. Jesus. Who dey beat my wife? Na woman like that. Hey, me wey dey pass through a lot. Person dey beat my wife. That person go see a lot. My husband, where you dey go? Ah, mo use this one, ah. That one na your own. Abeg, come make we dey go. Oh, na true too. You dey smoke igbo? My husband, na the man be this. Oh, na the man be this. Na you beat my wife, abi? Wetin be this? Jesus! Na good for you. My wife, mo dey go, mo dey go, mo dey go before police go come. Hey, my husband! Eh? Jesus! Jesus! Na this man na beat me. Na you beat my wife, abi? Na you beat my wife. Ah! Eskele bèbè tí ò lé bèbè. 5 years of madness. Next, you think say you dey wise? Next time I go wise.